밤 12시. 정체불명의 검은 옷의 사람들이 성당으로 몰려들었다. 그들은 노래를 불렀다. 파두란 노래에 얽힌 이들의 사연은 무엇일까? 그리고 이어지는 일주일간의 축제. 젊은이들의 청춘과 열정. 영혼과 운명을 노래한다는 파두. 그 노래를 들어보자. 낭만 오디세이 세 번째 여정은 유라시아 대륙 서쪽 끝에 위치한 포르투갈. Numa casa portuguesa fica bem, pão e vinho sobre a mesa. E se à porta humildemente bate alguém, senta-se à mesa com a gente. Fica bem esta franqueza. 파두란 노래는 이곳 리스본의 고유한 노래다. 파두를 만들고 부르고 또 지금까지 이어온 포르투갈 사람들. 그들은 어떤 사람들일까? Você sabe que o português é uma pessoa muito personalizada porque se adapta a qualquer povo do mundo. Faz parte, por ser tradicional e antiga, toda a gente gosta, porque nós acarinhamos a nossa cultura. Podemos não fazer um marketing bom sobre ela, mas a nossa cultura é a nossa cultura e a comida, a música. 강을 거슬러 리스본의 중심 코메르시오 광장에 도착한다. 오후의 광장은 아마추어 예술가들의 차지다. 오래전 익숙한 멜로디부터 새로운 행위 예술까지 거리는 온통 예술이다. 그런데 이번엔 자동차다. 음악이 나오는 이 옛날 자동차. 리스본 파두의 도시라 정체가 뭘까? É a canção tradicional portuguesa. Isto é conhecido pela carrinha do fado. 이 차는 포르투갈 전통 음악 파두를 홍보하기 위해 시청에서 만든 일종의 음반 가게다. 아저씨의 손이 바빠지더니 CD를 고른다. O estrangeiro que precisa de Lisboa deve pelo menos ir uma vez visitar uma casa de fados, ouvir fados. Então já agora vou-vos pôr a tocar uma música que eu acho lindíssima de fado, ok? De manhã que medo que me achasses feia, acordei tremendo deitada na areia, mas logo os teus olhos disseram que não, e o sol penetrou no meu coração, mas logo os teus olhos disseram que não. 파도 가락을 따라 리스본 거리를 거닐다가 한 카페에 도착했다. 예전 유명한 시인이 즐겨 찾았다는 이곳. 친구라도 됐냐? 그 옆에 앉아본다. 이번엔 뾰족코의 집이다.
이 괴팍한 집의 주인은 바로 소설 눈먼 자들의 도시로 유명한 주제 사라마구다. 집 앞 올리브 나무. 그가 여기에 묻혀 있다. 이 땅에 속해 있다면 별에 갈 수 없단다. 그럼 그는 별에 갔을까? 본격적인 파도 여정의 시작은 전설적인 파도 가수 아말리아 호드리게스의 집이다. 그녀와 평생을 함께해온 할머니를 따라 그녀의 발자취를 더듬어 본다. 포르투갈의 목소리, 파도의 여왕으로 불린 사람. 전 세계에 파도를 알린 사람, 바로 아말리아 호드리게스다. Que a Amália era o próprio fado. A Amália não cantava o fado. Era o fado que saía de dentro da Amália. E a Amália era o fado. Não conseguimos imaginar o fado vindo do outro lado, senão da Amália. Por isso há o fado antes e depois da Amália. 가장 포르투갈다운 가수로 사람들의 사랑을 받았던 아말리아. 그녀가 죽자 사흘간의 국장이 선포됐고 그녀는 영원한 포르투갈의 가수가 되었다. Fazemos destruir as provas existentes e audíveis ou visíveis e a Amália desaparece. É um facto. Graças a Deus que isso não acontece. Como é que não pode recordar a Amália? Até mesmo vocês estamos a ouvi-la. Se a minha alma fechada se pudesse mostrar. 아말리아란 이름은 이제 그리움의 또 다른 이름이다. Se pudesse contar toda a gente veria quanto sou desgraçada. 리스본의 명물 28번 트램이다. 트램 안은 뭔가 특별한 게 있을까? 비좁은 한 량짜리 객실에 낡은 손잡이까지 예전 모습 그대로란다. Este elétrico tem à volta do início do século XX, só com algumas modificações, portas automáticas, 언덕이 많은 리스본에서 트램은 과거 요긴한 교통수단이었다. 한참 달리던 트램이 멈춰섰다. 양쪽엔 트램이, 가운데엔 차가 있는 상황. 5분이 넘어서야 길이 뚫리고 반대편에서도 트램이 석 대나 지나갔다. É tradição, não... As cenas modificaram-se bastante, houve uma grande atualização tecnológica, mas isto é perfeito. Nós temos um elétrico mais moderno que este e esses são problemas. Sometimes it's what it happens. This is very simple to do. 오늘도 언덕을 오르는 트램. 트램도 파도를 닮았다. Nasceu de ser português, fez-se a vida pelo mundo, foi pelo sonho vagabundo, foi pela terra abraçado, bem querido, amado, amado. O fado, bem querido, amado, amado. O fado.
아슬아슬 옛길을 따라 옛 노래를 찾아가는 여정. 파도 여행의 다음 역은 파도 박물관이다. 지난 파도 가수들의 희로애락과 파도의 모든 역사가 이곳에 있다. 바다와 항구, 그곳에 흘러들었던 많은 사람들의 사연으로 파도는 시작됐다. Do latim, fatum, precisamente, de destino. O fado nasce em Lisboa no século XIX, no segundo quartel, sintetizando conjunto de influências musicais que chegam a Lisboa. Ritmos afro-brasileiros, músicas do interior do país, toda a tradição musical portuguesa. 이방인의 노래, 선술집의 노래, 파도엔 포르투갈만의 특별한 감정, 사우다드가 있다. Todos nós sentimos a falta da nossa família, da nossa casa, dos nossos amigos, todos os que já viajamos sentem inevitavelmente saudades. É uma palavra muito ligada à cultura portuguesa e que eu creio que tem a ver sobretudo com a experiência das descobertas, com a experiência no mar, a viagem marítima, o afastamento suscitado pela viagem, pelos que ficam, os que vão, e essa palavra de facto ganhou uma forma especial, ganhou um peso especial na nossa língua e na nossa cultura. No fado, quer nos seus repertórios poéticos, quer na sua iconografia, nas suas imagens. 바다라는 피할 수 없는 운명과 그 속에 수많은 삶의 이야기들, 떠남과 기다림, 그리움과 위로. 저마다의 사연은 저마다의 노래다. 태주강의 귀부인이라는 벨렘탑. 그 위에 올라 바다를 바라본다. Que era a ponte mais. Eles partiam daqui, esta parte toda é onde as senhoras ficavam, e como era aquela coisa de saudade e do despedimento, para não saber se eles iam realmente regressar ou não, elas ficavam a chorar, choravam pela alegria de coisas novas e a tristeza de não saber se eles iam regressar ou não. 멀어지는 벨렘탑. 그것은 님을 기다리는 망부석의 다름 아니다. 강 한편, 막 배 한 척이 항해를 나서려 한다. 대항해 시대의 영웅들이 이 배에 타고 있다. 해양왕 애니크 사후 500주년을 기념해 만든 발견 기념비다. 한 척 배로 미지의 바다로 나갔던 사람들, 그들은 어떤 노래를 불렀을까? 그들의 배는 결국 바다를 호령하고 누구도 가지 못했던 곳까지 나아갔다. 그리고 과거의 영광은 포르투갈의 그리움으로 남았다. Tem, sim, senhor. E tem orgulho, e tem aí jardim. Agora já não há disso. Aquela maneira de ser que era dos meus antepassados, que já não é do meu tempo. 나는 더 서쪽으로 달려갔다. 이곳이 유라시아 대륙의 서쪽 끝 호카곳이다.
세상 끝을 낭떠러지라 믿던 시절. 땅과 바다의 경계에 선 사람들. 그들은 땅의 끝이 아닌 바다의 시작을 보았다. We're going to keep on going. Yeah. Yeah. Keep going. Keep going. Keep Unknown traveling. world. Unknown. New Yeah. experiences. But it would be a lot of risky. But that's life. You take a chance. Yeah, you don't stay home and hide. 신대륙의 후회다운 대답이다. 이윽고 혹하곳에 일몰이 찾아왔다. 고단했던 유라시아의 하루가 저물어간다. 리스본의 밤은 아름답다. 골목엔 파도가 흐르고 고단한 하루에 위로가 있다. 그리고 늦은 밤 파도가 불을 밝힌다. 한 파도 하우스. 조명은 어둡고 이내 모두가 숨을 죽인다. Perguntaste-me outro dia se eu sabia o que era o fado. Eu disse que não sabia. Tu ficaste admirado. Lisboa nasceu bem do céu, toda embalada de fé. Lavou-se no rio, ai, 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 menina, foi batizada de nação. Sim, eu costumo dizer que o fado é um estado de alma no momento, não é? Porque nós estamos a cantar e tudo depende de mim, do meu estado de alma no momento, depende do estado de alma dos músicos que nos acompanham e depende do estado de alma do público. Portanto, isso não é nada, isto não está ultrapassado, isso existe. Isso é cantar a vida. O fado canta a vida, não é? Canta a tristeza, canta a alegria, canta o amor. 파도와 함께 리스본의 밤은 깊어간다. 다음 여정은 포르투갈 중부 도시 코임브라다. 주말을 맞아 전통 꽃시장이 열렸다. 마침 흥겨운 음악 연주가 우리를 맞아준다. 관광객도 시민도 한데 어우러진다. 이번엔 악단이다. 남녀노소 음악이 좋아서 모인 코임브라 시민 악단이란다. 나에게 코임브라의 첫인상은 멋과 웃음, 그리고 음악을 즐길 줄 아는 여유였다. Coimbra é uma cidade histórica, lindíssima, uma cidade universitária. Uma das cidades mais antigas de Portugal remonta antes do século XI
E Coimbra foi a capital. Coimbra para mim representa a cidade dos estudantes, pá. Sempre foi a cidade dos estudantes e tipo, muita cultura, representa o símbolo do culturismo e tudo mais. Coimbra podemos referir também ao fado de Coimbra. Penso que é isso. 오래전 포르투갈 수도이자 대학 도시인 코임브라. 사람들은 파두는 리스본이라 했다. 하지만 이곳에 또 다른 파두가 있었다. 그것은 바로 코임브라 파두다. São presentes elementos da cidade, como seja o rio Mondego, que está presente naquela imagem que podem depois fotografar. Está presente... Canta Coimbra, essencialmente, e canta o amor dos estudantes para as namoradas, essencialmente. Normalmente é de estudantes, é tocado por estudantes, é cantado por estudantes. 여기 한 남학생이 막 세레나데를 부르는 중이다. 여학생들의 표정이 나쁘진 않은 것 같은데 갑자기 어디선가 등장한 기타. 장난으로 시작한 노래는 제법 그럴싸한 공연이 되었다. As meninas, a todas estas meninas. A todas elas? A todas estas meninas fantásticas e lindas e donzelas. É uma canção de Coimbra, são tão lindas os teus olhos que me fazem ver os meus. Por isso elas são fantásticas. 코임브라 파두는 달콤한 사랑의 세레나데다. 오래된 길을 따라 코임브라 대학으로 향한다. Notícias do meu país e o vento cala a desgraça. O vento nada me diz. 너무 가팔라 등이 부러진다는 계단까지 오르면 바로 코임브라에서 가장 높은 곳. 코임브라 대학에 도착한다. 철의 문이라 불리는 입구를 지나면 코임브라의 자랑 대학 광장이다. 종이치면 엄한 선배를 피해 염소처럼 달려갔다는 염소탑. 재판정 같은 논문 심사소. 고서로 가득한 도서관까지. 코임브라는 전통으로 가득하다. 그런데 검은 옷에 검은 망토까지. 광장을 거니는 이들은 누굴까? Nós vestimos sempre, dizemos que vestimos sempre o negro, é um bocado a tradição cá de Coimbra. Parece o traje de Harry Potter. Sim, mas isso foi porque o Harry Potter se baseou no traje de Coimbra, porque a escritora esteve em Portugal uns tempos e baseou-se muito na nossa cultura, mesmo em... Nós só podemos trajar depois do primeiro ano, só podemos vestir isto na primeira queima. E depois temos de traçar a capa, são os nossos padrinhos de curso que nos traçam a capa, só a partir daí é que nós... 1, 2, 3. Ao contrário. Depois meto por trás. E vai da esquerda para a direita. Depois o padrinho. 그리고 망토가 떨어질 때까지 뛰어야 비로소 망토를 입을 수 있다고 한다. A capa se faz. 음악 소리가 난다. 들어보니 파두는 아닌 것 같은데. Nós não tocamos fado, não. Nós tocamos música estudantil e folclore português, mas fado não tocamos. Então, e quem em Coimbra, onde é que se ouve um bom fado de Coimbra? Sim, há mesmo uma secção de fado na associação académica e esses cantam só fado.
파도 동아리를 찾아 코임브라 학생회관에 왔다. 색상드 파두라. 제대로 찾은 것 같다. 포르투갈 기타 반주의 부드러운 노래. 연습이 잘 됐나 보다. O vosso grupo já fez alguma serenata? Quem responder a isto? Eu não sou basicado, nunca fiz nenhuma. Já fiz uma serenata. Já fiz algumas serenatas, sim. Futuras namoradas de amigos. Namoradas de amigos. Para namoradas de amigos. E para a tua namorada também já fizeste? Para? Tua namorada? Alguma vez? Não, eu não tenho namorada. Como é que pensas? Já dá para isso. 파도를 부르는 젊은이들. 그들의 파도엔 수많은 청춘들의 노래와 이야기가 담겨 있다. 그리고 그것은 이제 코임브라의 역사가 되었다. O fado de Coimbra tem várias evoluções, mas não nos podemos prender só àquilo que surgiu de bom no passado. Há que desenvolver, há que criar mais, há que introduzir novas coisas, até porque é necessária certa mudança com o tempo. 갑자기 동아리방이 소란스러워졌다. 졸업한 선배들이 찾아온 것이다. 젊은 날 그들은 파도를 불렀다. Percebi a pergunta. Quer dizer, sim, claro. Estamos aqui a relembrar os velhos tempos. Que éramos todos jovens e tínhamos um mundo à nossa frente. Passemos os dias a tocar na pista glória. Vamos a ver. Calma, calma. 선배들의 시대는 녹록하지만은 않았다. 오랜 독재를 겪으면서 대학은 저항의 중심이 되었고 파도는 통제되었다. O Fado de Coimbra e Coimbra, a Universidade, como sendo grande centro intelectual e foi fulcral, aliás, na luta pela liberdade. Obviamente que os músicos da cidade, e nós tivemos aqui grandes poetas, grandes músicos, muitos pensadores, e que tentavam de alguma forma passar essas mensagens. 코임브라의 한 주택. 이곳에 한 혁명가가 살았다. 그의 이름은 주제 아폰수. 그는 파도를 불렀고 노래를 통해 세상을 바꾸려 했다. O Zeca Afonso foi o nome mais proeminente desta geração, obviamente. Há muita discussão se é fado, se é canção, se é intervenção. Eu, pelo menos pessoalmente, e isto é uma questão muito pessoal, as opiniões variam, eu gosto de pensar que é tudo fado. 이른 오후 학생들의 발걸음이 분주해졌다. 그들이 향한 곳은 오래된 코임브라 대성당. 12세기부터 도시의 중심인 곳이다. 대체 무슨 일이 있기에 학생들이 모여 있는 걸까? Estamos à espera dos momentos mais simbólicos do nosso curso inteiro, que é a Serenata Monumental para todos os estudantes, em particular para os finalistas que vão estar a poder... Eu vim às 11 da manhã. Há pessoas que estão aqui que vieram, é verdade. E a Serenata só começa à meia-noite. Mas viemos guardar lugar porque isto vai encher, vai ficar cheio de pessoas e nós queremos ficar à frente para ouvir a música. Esse menino veio mais tarde porque nós estávamos a marcar lugar. Milhares de pessoas vêm para aqui durante a noite. Só começa à meia-noite, quando chegar cá, 3, 4 mil pessoas vêm para aqui, para esta zona, para ver a Serenata. 이윽고 코임브라의 밤이 찾아왔다. 학생들의 발걸음은 계속 이어지고
대성당으로 가는 모든 길은 이미 막혔다. 성당 앞은 그야말로 인산인해. 무대 위는 초긴장 상태다. (12시) 종이 울리자 연주가 펼쳐진다. 1년에 한 번 있는 졸업 전야제 파도 공연이 시작된 것이다. Na vida que quero para mim. O final do marco é um marco do nosso final como estudantes e como o fado de Coimbra é um fado tão triste, as pessoas foram embora, então basicamente é o sentimento de saudade que existe, é que sabe que aqui o espírito é totalmente diferente, tanto nos outros países como no resto de Portugal, sem dúvida alguma. Com o Zeca e Adriano feitos de amor. Esta carta será a derradeira. Partir como pó. 그리고 마지막 노래. 함께 부르는 작별의 파도다. Muito orgulho, com muita felicidade de me terem dado a oportunidade e também orgulho de ter aproveitado a oportunidade de poder participar numa tradição tão bonita e tão solene da nossa academia e, claro, com muita saudade sempre destes grandes momentos. Parecendo que não, as rotinas mudam, né? O pessoal não deixa de ser amigo, mas, no entanto, há sempre aquela saudade que fica, né? Aquela palavra muito nossa, saudade. 공연에 특별한 손님이 왔다. Espetacular. Estiveram todos muito bem. Mesmo a balada? Mesmo a balada esteve muito bem, olha. E o ano passado também. Espetacular. Estiveram todos. Já cantei aqui neste espaço também. Acho que foi uma serenata muito bem conseguida, apenas com 2 grupos, mas muito trabalho feito em torno de canções muito difíceis de cantar. 또 한 번의 대성당 파도 공연이 끝이 났다. 하지만 이들의 이야기, 이들의 노래는 이제 시작이다. 날이 밝고 본격적인 졸업 행사가 시작됐다. 길게 늘어선 줄. 뭔가를 태우는 것 같다. 원래 이 졸업 축제는 각 학과의 상징인 리본을 태우는 의식에서 비롯됐단다. 그런데 흔드는 리본이 모두 멀쩡하다. Não é as fitas, é o grão. Chamamos assim, mas não as queimamos porque nós ficamos com recordação. É chegar ao fim de uma etapa que nos marca, que é a licenciatura, e agora dá-nos asas para voar, reencarnamos
através do caldeirão e agora percorremos por onde quisermos. 코임브라 거리가 들썩이기 시작한다. 어른들이 앞장서고 학생들이 뒤따른다. 졸업축제의 하이라이트, 학과별 차량 퍼레이드다. 거리는 이미 흥분의 도가니다. 우리도 행렬을 따라갔다. 코임브라 졸업축제에서 내가 만난 건 젊음과 자유 그 자체였다. 코임브라 인근 투우장. 투우긴 한데 뭔가 이상하다. 손은 뾰족한 뿔이 없고 사람은 칼이 없다. 대신 요리조리 피하는 게 일이다. 코임브라 축제 중 가하야다란 투우 경기다. 이번엔 한 줄로 서더니 소를 배로 받는다. 실패해 혼비백산이다. 두 번째 시도는 어떨까? 여럿이 소를 붙잡더니 한참을 있다 풀어준다. É muito bom, é um espírito de união grande, saber que conseguimos superar contra um animal que é mais forte que nós e com o espírito de amizade e de galhardia que temos entre nós, sentimos-nos mais fortes. 일주일간의 졸업 축제도 대단원의 막을 내린다. 코임브라 여정 마지막 날이다. 아쉬운 마음에 코임브라 파두 전문 공연장을 찾았다. Touching sound, it's very sensitive sound too. E o fado de Coimbra traz saudade. Quando a gente ouve a canção do vento que passa e tudo isso, que era do Adriano Correia de Oliveira, foram canções de resistência. Que a pátria estava toda em ti e ouviu dizer adeus a essa palavra que fez tão triste a clara madrugada. 누군가에겐 낭만의 노래, 누군가에겐 저항의 노래. 나에겐 어떤 의미로 남을까? 리스본행 야간 열차에 오른다. 리스본 시내의 한 방송사를 찾았다. www.amalia.com. O trânsito neste final de tarde de sexta-feira, onde o fim de semana já impera. 이곳은 파두 전문 라디오 채널이다. A informação de trânsito tem eu apostar numa rádio 100% portuguesa, portanto, numa rádio com música 100% nossa. E daí ter nascido a Rádio Amália. Para a próxima 파두만 가지고는 안 될 거라는 우려도 있었지만 현재 이곳의 모든 프로그램은 파두로 진행된다. Sem dúvida alguma que temos uma audiência forte e que sabem os pormenores e os detalhes mais pequeninos da nossa vida, sabem tudo acerca de todos os animadores
que passam aqui desde as 7 da manhã até à 1 da manhã. 파도는 음악이 아니다. 그냥 자연스러운 포르투갈의 일상이다. 파도와 함께 아침을 열고 사람들은 오늘도 태주강을 건넌다. 강을 거슬러 가면 리스본의 특별한 다리, 4월 25일 다리를 만난다. Salazar, Ponte Salazar. Antes tinha outro nome, mas agora, por causa do 25 de Abril, ficou 25 de Abril à Ponte. Foi o ano 25 de Abril de 1974. Na hora em que desse aquela música, a ação começava. Foi o grito de ordem. 1974년 4월 25일 0시 주제 아폰수의 음악이 흘러나왔다. 그것은 금지된 노래였다. 노래를 신호탄으로 군인들이 봉기했고 시민들은 카네이션으로 화답했다. 그리고 오랜 독재가 끝이 났다. 그날의 노래, 또 그날의 광장. 이곳엔 이제 어떤 억압도 존재하지 않는다. 한때 시대와 불화했던 파두도 온전히 사람들의 곁으로 돌아왔다. 역시 노래는 힘이 세다. Criação de slogan pela oposição dos 3 Fs, Fado, Futebol e Fátima. O regime tentou, obviamente, colar-se a eles, o que eu creio que é uma prática comum a todas as ditaduras. É uma forma de tentativa de autolegitimação que, felizmente, acaba por fracassar. 날이 완전히 갰다. 사람들은 자유롭게 노래를 부른다. 공책을 곁눈질하는 뭔가 어색한 이 사람. 이곳은 파도를 배우는 곳이다. Já tinha começado por outros. O fado, eu comecei a me interessar por fado quando comecei a ouvir a Namora. Uma brincadeira num coro de amigas de trabalho. Desafiaram-me a cantar um fado e não foi logo imediatamente que o fado... 그저 파도가 좋아서 파도를 부르고 배우는 사람들. 파도는 흘러간 옛 노래가 아닌 지금 여기 살아 숨쉬는 노래다. Eu digo, que me expliquei o que é o fado. É tão simples quanto isso. O que é o fado? O fado é uma música, como é. Expandir toda esta nossa linguagem para fora. 이들의 노래는 밤 늦게까지 계속되었다. 리스본 알파마의 밤. 오늘도 골목엔 파도가 흐른다. 누군가는 사랑스런 미소를 짓고 누군가는 이미 흠뻑 취했다. 이곳은 아마추어들이 노래하는 이른바 동네 파도를 즐기는 곳이다. Eu trabalho na sala, nas mesas e na cozinha, ajudo na cozinha.
Mas sinto-me bem no fado, sim. Fado vago. Quer dizer que todos os portugueses são fadistas. Todos os portugueses têm um pouco de fado, todos eles são fadistas. Cada um com o seu fado, cada português tem o seu fado. E essa representação musical é a nossa alma. O fado é a cultura portuguesa e está na minha raiz o fado. Por isso tudo, canto o fado. 낭만을 찾아 나선 파도 여정. 나는 아직 답을 얻지 못했다. 파도는 나에게도 그리움, 사우다드로 남았을 뿐이다. Consegue cantarolar algo? Não! Não! Chuva molhava-me o rosto, gelado e cansado, terra da fraternidade. Nesta noite de luar, tem mais encanto. Nosso fado.